Yo, si drill daro bakabal ala pernah mandangkan 3 orang Nambah rasa dari 3 luha tanah perjanjian batuan Minangkabau dan tagabuang dalam kavaleri pasukan Korpelijan di seri yang siek bapangkai kolonel Dan siek lay bapangkai mayor artileri Terakhir adalah hermitalis strategi parang-parang pasir Selesai pertempuran piramida di tahun 798 Mereka kobabal ya kata ada asal dicaliak Merapi maanggai siriak menjadi gladi labia Pikayo jo asok kumanyan daripada basikia Apa palaku-laku main padu si Josa Loki kawannya Alah cando jurus mabuk sileknyo Bisgar melawan badialan sebagai cahua Padahal asa samo dari sungai Puah Nembalan pun ikut satu maange mode tungku masaki pesate Padahalnya mereka tahu yang dilawan Nanti adu domba adola leluhur mereka asam Mediterranean Para sobat salah tapi bahala Utak detanggo pakai mungko kanan di awak Bana iyo pulau mantung turui satu Para iyo pulau mantung turui satu Nagari saratu tanah marato Mengkalir sangkek rajojo orang bayang Yang harus coba dun sanak cia Kasa kini menjadi lawan tanya Sia udah sia ada indah tentu lain Si balando tak keke kalah Ikola masuk pahik Awak cetek awak pandai Tapi amas sajo kanai adu sama semode zaman kini Indah babada bagai dode aku Dek cuan dek jabatan semua dek haram renca Yang haram tadi halal Oi orang banyak dan kini panarui Kini lah abdi karo mani indah mainem Ubah-ubah lah taranga itu banyak kota lenceng salah yang biasanya tuna monyo manusia panggua jogodaan Kau zaman kini maaro nata tinggi nan ampek lah salah saya lah tumpua Anta kau tibo aka mereka iyo mababalia lah kita lagi malua Samo para tua-tua leluhur babeko batanggung jawabannya babangakan tanah minangkabau ko babadiakan sajo dikosoi orang luar dia dua-dua lah dia main aturan luar daripada aturan yang di dalam cuan jadi tak bebas sambahan Ko iyo di sinang beko kita dianggap tagabuang bersama kaum sabana asli tapi jiko ko kanai usia dek parangai masuk iduik dan ado bakato angku indah masuk kategori kaum kami pai Onde mandeka maakaka dicampakan tarimo selah nasib Sampai di siko dahulu Jika kau ada kata salah tahu ucap Mohon dipertenggang jobari maaf Sumbayang jangan dipertinggalkan lain Mari bersama kita Angke baliat nalah tarandam lah mula tiba masuk kita bangkit Marilah mandoa untuk para leluhur Kami sayang jo tanah sampai asal Jalah minang ke bumi Jalah minang ke bau Bumba, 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 bumba Yo, seksnya daro bakaba Ala pernah mendangga 3 orang Dan berasa dari 3 luha Tanah perjanjian batu Minangkabau Dan tagabuang dalam kavaleri Pasukan korpeli jadi saya sek bapakai kolonel Nasirai bapakai mayor artileri Terakhir adalah yang ditaran strategi para pada pasir Selesai pertempuran piramida di tahun 798 Mereka kobabal ya katana asal dicaliak marapi mangai Siria menjadi lah biar pikayo jo asok kumanyan Daripada pasiki apa balaku-laku Main berdusi jo saloki kawanyo Alah kando jurus mabok sileknyo Iskar melawan badialan sahabat kacamu Padahal asal samo dari sungai Puah Nabalando pun ikut satu maangit Mode tunggu masa kipe sate Padahal mereka tahu nan dilawan Nan diadu domba adolah leluhur mereka sama Mediterranean Para sobat salah tapi bala Utak de canggung bakal mungkok kanan ni awak bana Iyo pulau mantung turun satu Dari sarato tanah marako maka lihat sangkek racu jo orang bayang yang harus coba dun sana cie kasa Kini menjadi lawan tandil sia udah sia adia indah tantu lai si balando tak galak ikola masuk pahik awak kaki awak pandai tapi amas saja kanai adu sama semua de zaman kini indah berbeda bagai jauh de akor de cuan de jabatan semu de haram rancak yang haram jadi halal
Orang banyak nan kini panarui kini labi karoba mani-mani nak main ubah-ubahlah korang itu banyak kok talenceng salah yang ia sonyo tu namanya manusia panok jogodaan kok zaman kini ma'arok lata tinggi na ampela salah saya alat tumpua atau kau tibo akan mereka ilmu mapakil lagi tolai malu sama para toto leluhur babe ko patanggung jawaban yo bapak ngatan tanangin ang kabau ko bapak dia akan sajo dikuasai orang luar dia adu lebih main aturan luar daripada aturan nan di dalam cuan jadi tampek pasambahan tiko iyo di sinang beko kita dianggap tagabuang bersama kam sabana asli tapi jika kau pandai usia dek parang yang masuk duit dan ada bakato aku dalam suak kategori kaum kami baik onde mereka akan dicampakkan tadi mau selang nasib sampai disco dahulu jika kau ada kata salah tahu ucap mohon dipatengan jawab beri maaf sembayang jangan dipatinggalkan lain mari bersama kita akhir balik nelataran dan lamo laki bawa masuk kita bangkit marilah mandoa untuk para leluhur kami sayang jota nak tampe asa kalau minang ke bumi jalan minang kabau